Вӗренӳ тата демографи наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн Элӗкре 240 ача валли ҫӗнӗ садик ҫӗкленет. Шкул ҫитменнисене вӑл хӑҫан йышӑнма хатӗр пулӗ, ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Ача садне хута яма 217 миллион тенкӗ кирлӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн ҫурта утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнчех туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах проектпа смета документацине улшӑнусем кӗртме тивнӗрен ӗҫ вӑраха кайнӑ. Подрядчике чӳк уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗччен вӑхӑт панӑ. Ҫак кун тӗлне ӗлкӗреймессе куҫкӗрет. Кӑлтӑксем сиксе тухрӗҫ ҫак строить тунӑ вӑхӑтра. Ҫав замечанисене устранять тума панӑ эпир проектировщика. Проектировщик ҫирӗммӗш саккӑрмӗш октябрьте кӑна пӗтӗмӗшле пире пачӗ ӗнтӗ ҫав хӑйӗн туса пӗтернӗ, замечанипе туса пӗтернӗ ӗҫне эпир ӑна подгружать тунӑ госэкспертизӑна. Унта каллех сиксе тухрӗҫ замечанисем. Строительсем садик никӗсне пӗлтӗр ҫулла хывса хӑварнӑ. Паянхи кун ӗҫсен 85 процентне пурнӑҫланӑ. Чӳречесем, алӑксем лартнӑ, шыв, ӑшӑ, газ тытӑмне тунӑ. Ҫурт таврашне те йӗркене кӗртнӗ. Халӗ кунта шал енчи стенасене якатса урай сарса ҫитермелле. Ытти ӗҫ те сахал мар. Элӗкри икҫӗре яхӑн ачана паян Ҫӑлкуҫ садикӑн 1974 ҫулта хута янӑ ҫуртӗнче йышӑнаҫҫӗ. Унти условисем паянхи куна тивӗҫтермеҫҫӗ. Вырӑн та ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗ те, ачисем те ҫӗнӗ ҫурт уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫак ҫул пирӗн ҫӗнӗ садик уҫӑлмалла, ҫӗнӗ ача сачӗ. Вӑл пулать пысӑкрах, 240 вырӑнлӑ пулать. Кунта ҫӗнӗлӗхсем пур. Кунта бассейн пулать тата компьютер класӗ. Кружоксене ертсе пымалли пӳлӗмсем те уйрӑм пулаҫҫӗ. Пӳлӗмӗсем питӗ, мӗнле калас, илемлӗ, ҫутӑ та пысӑк пулаҫҫӗ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмсем те уйрӑм пулмалла. Ҫак ӗнтӗ пире питӗ савӑнтарать. Пире анчах та мар, ашшӗ-амӑшӗсене те, ача садӗнче ӗҫлекенсене те. Ҫакна эпир, паллах, чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Ҫак пулӑм Ҫӗнӗ ҫул валли пулать-ши, пӗлейместпӗр-ха ӗнтӗ, но кӗҫех пулмалла. Эпир ҫак ҫӗнӗ пӳлӗмсене ача сасси илтме пултаратпӑр тесе шутлатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Алексей Енекин, Дмитрий Макаров.